бахьаний хьегна долу къа цуьнан мах дӀа дагабинчу тхуна, цуьнан шен кепара ойла хуьлу-кх догӀу, вайн дагадогӀу, Шуьйта районехь. Кадыров Рамзана совгӀат дина стоматологехь динчу гӀуллакхашна хьалхарчу даржан орденца. Лоьрийн юкъараллерчу говзанчаша луш долу и совгӀат Нохчийчоьнан куьйгалхочун дан сацам тӀеэцна Оьрсийчоьнан стоматологийн ассоциацино. Соьлжа-ГӀаларчу номер 1 йолчу стоматологийн поликлиникан керла гӀишло схьаяларца дуьйзира цунна совгӀат далар. Дуьхьал жоп луш Кадыровс Нохчийчоьнан лакхара совгӀат дина Кадыровн медалца поликлиникан коьртачу лоьрана Умаров Юнусана. КӀира хьалха изза орден елира Кадыров Рамзанан йоӀана. 23 шо долу Кадырова Айшат республикан культуран министран даржехь йолу шо хан ю. Ткъа совгӀат дина цунна хаамашкахь билгалдаккхарца культурин болх кхиорна аьлла. Ала дашна, шарахь министр болх бечу хенан чохь Айшатана тӀебогӀу пайда 50 эзар алсам белира. 845 эзарера 54 миллион соьме кхаччалц. Даханчу шарахь Нохчийчоьнна хьалха декхарш кхочушдарна аьлла совгӀат делира 21 шо долу Кадыровн кхечу йоӀана Хадижатана. Шен хене хьаьжна а ца Ӏаш, цо дӀалаьцна Соьлжа-ГӀалара школазхойн берийн департаментан куьйгалхочун дарж. Цул хьалха берийн бешан урхаллехь болх беш яра иза. Оццу шарахь некъан инспекцин гӀуллакх дечохь билгалъяларна хьалхара дарж аьллачу регионалан медалца къаьстира Кадыровн нана Аймани. ХӀун мехала гӀуллакх динера Кадыров Ахьмадан цӀарах фонд лелочу Нохчийчоьнан куьйгалхочун нанас, хууш дац. Кадыровн доьзалера нах лакхарчу даржашка хӀиттор, царна медалш екъар мукъарера хӀума ду Нохчийчохь. Шен Кадыров Рамзан иттаннашкахь ду лакхара совгӀаташ, сийлахь цӀераш. Оьрсийчоьнан турпалхочун седа, иштта кхидолу пачхьалкхан совгӀаташ хилла а ца Ӏаш, ду царлахь ша кепара башханаш. Масала, Оьрсийчоьнан зулам талларан, кхочушдаран система чӀагӀъярна, адамийн бакъонашкахь къийсам латторна, парламент, агроиндустри, низамаш дахар, пачхьалкхан гӀишлошъяр кхиорехь дакъалацарна елла медалш. Стохка Кадыровна Авиценна медаль елира могушалла Ӏалашъярехь, лоьрийн Ӏилмаш кхиорехь доккха дакъалацарна аьлла. Корматаллин совгӀаташ доцурш, дуккха а статусаш цхьаьна ю Кадыровн. Кхаа доьшаллин сий долу профессор ву иза. Кунта-Хьаьжин цӀарахчу Исламан университетан, кху заманан гуманитаран академин, Нохчийн пачхьалкхан университетан. Кадыров Рамзан, цуьнан уллорчу гонера нах Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцийн тептаре баьхна бу кхел йоцучу нах байарна, Ӏазапаш хьегийтарна, кхидолчу адамийн бакъонаш хьешарца а доьзна. Санкцеш хьакхало иштта цуьнан хӀусамненах Кадырова Меднех, цуьнан йоӀарех Кадырова Ӏайшатах, Хадижатах. Санкцеш доьхку доккхачу декъана пачхьалкхе бахка, бизнесца доьзна уьйраш латто, иштта совцайо Американ дозан тӀера церан активаш,